naimbag nagsapa kada kayo kakabsat. Kakaro dagiti kakailyan kan kakabagyan nga ada ditoy Visayas kan Mindanao nga dinalapos ditoy napnap tayo. Yama-yamanan tayo iti Dios iti kinasayat na kinamatalak na nga uray iti tiyempo iti kastoy nga panawen. Adaan kada kayo iti napukawan iti sanikwa kan pamilya na may dawdawat iti apo nga sapay kuma iti Dios. Ito na iti rikta iti panunot. Ito na iti rikta iti namnama kan pamati. Nga masaango yun dito nga kapadasan nga dimalan dito lugar iti Cebu kan Visayas. Dito Cebu kan Mindanao kan iti Visayas nga banda. Sapay kuma iti Dios ta kanapo Dios ta mausar na ito nga sitwasyon nga tumipker pa iti pamati maukos basit iti panunot kapus na iti napukawan sapay kumata makabangon nga dagos ken may tuloy nga agbyag ken idayo iti apo tayo iti panawon iti nga Disyembre nagadu dagiti agtaytayak nga agsasabali nga kapanunutan nga ada iti tangatang mawatak ada dagiti kakabsat nga han nga mamati iti daytoy nga Disyembre nga isu iti panakayanak ni Apo Hesus. Agpayso diay kinagpayson na may sakit kada kayo nga hangko nga patiran nga isu ti Disyembre. Daytoy Disyembre kat palagip lang kada tayo nga nay anak nagbalin nga tao ken daytoy di panakatumpal iti sapata iti Dios iti tao nga inkarina iti sapata na iti tao nga mangited isuna iti panakaisalakan iti tao ket napasamak deta babaan kini Apo Hesus iti panagboluntaryo na nga panagbalin na nga tao nga babaan iti lasag ken dara na isu iti agbalin nga sakripisyo iti krus nga mangidep iti unget iti Dios mangited namnama iti amin nga tao ket daytoy tiket ko nga tungtungtungan tayo iti daytoy nga Disyembre. Daytoy Disyembre nga daytoy nga kunada man nga nairamot iti kinapagano. Ti amyamanak lang agpayso nairamot daytoy nga okasyon iti may isa nga pagano idi sinukatan na lang itinagan ni Jesus ken iti istorya ni Jesucristo ti panakayanak na. Ti amyamanak ket awan iti pagano nga na-mention iti panaglagip iti panakayanak ni Kristo. Isong anya ti rason nga kunak nga ibagak nga pagano la taray ito kat ti may istorya mo at kat may panggap kini Jesucristo iti panagbalin nga tao iti Dios baban kini Kristo Jesus. Isong nga kuna ti daduma umakumda pay hanggang nga naisalakan may saka Kristiyano kat sisilibra mo ti Christmas. No siya tinamagan nyo dahito ti gundaway nga kasaba tayo. Dahito ti gundaway nga gundawayan tayo ti panagkasaba nga idanon tayo ti minsay ti panakasalakan. Gapusta dahito kat maipukpukaw kung may palpalagip ti taon may panggap iti Diyos. May panggap kini Kristo Isus. Haan nga masapul nga apang ka aga-aramid ti adu nga ilustrasyon mo may panggap iti minsay iti Diyos. Gapusta dahito mismo nga panawon in palubos ti Diyos iti Disyembre nga iti dayti nga bulan ket maawatan tayo ken may kasaba iti kinapudno may panggap kini susungat ti kunada pagano dayti nga ritual kanyak gundaway kanyak dayti tapno ikasaba kada kayo iti namnama nga magapu dayti Dios nga nagbaling nga tao iti may kadua nga persona ni Jesucristo nga isulang ti makaisalakan kada kayo mawatakmot nga dati daduma ket ada tinaingay-ngayon gamin dito ada dagiti okasyon nga naingay ngayon nga anya nga ta gusto nga ta diay may isa kat dagiti simbang gabi apay gusto ka di diay ada ka diti basaranda nga alas 4 tegsapa kat apan daggimong tapno dayawan iti Dios kas pananglagip tinarami ni kini Apo Hesus panakayanak na awan problema ti simbang gabi no kuna tayo nga mapantayo agdayaw iti Dios mabalimat nga ramiden dagiti Kristiyano nga agdayaw tayo uray nya nga oras tita mabalinmat nga alas 3, alas 2, alas 5. Ngam dagiti nga okasyon, mabalinmat ti ay. Tihan ko lang nga umanamungan iti dito nga okasyon. Dito'y simbang gabi nga dito'y. Kat di panggap nga naarami dito nga okasyon.
Tapno no ma-perfect mo di attendance nga dayto iti 9 days nga perfecto iti panagatindan mo iti inaldaw nga panaggimong yo itad ni Apo iti kayat mo iti kami nga tarigagay mo gapusta nakita na nga napudno ka nga nang nagatindar napudno ka nga nang nagdedayo kanya na iti simbang gabi so nga deti hangko maksiptar nga may babaan iti panagdayo awan nagdumanay that is bribery iti sanguanan iti Dios no mapantay lang agdayo ko natin wata pantay agdayo dayaw tayo lang pangagdayo iti Dios agdayo ka lang namnuyo ko na mapan ka tada ti kayat mo daw atam kat no at tindaram iti 9 days di ito ni Apo di nga 9 day nga tarigagay mo kan daw atam iti Dios no pinerpektum di simbang gabi so I disagree di ay that is a bribery iti Dios kasla ka lang that is one form nga kunam nga mabali mo kontrolon iti Dios and I disagree di nga purpose na di ay hanga gapustahan ng nga di nga sikta gapusta awan iti biblical nga basaran na di ay nga no sino kada kayo ti mang perfecto ti attendance na ijay katitad ni Apo ti kayat yo awan ti biblical truths na gamin di ay sumawatan nyo kumakathaan nga apa da ito iti sikta kan sikta ti rason katawa gamit ti Biblia iso nga haan ko nga mabalin nga i-rekomenda nga aramidan tayo lang dijay nga hanteng amo nga awan mo't gayam ti basaran na ti mangyari agbasbasol ka pa ita babaan iti aramid mo makontrol mo iti Dios and kainsulto da iti Dios may kadwa da iti sumaruno pa ikat di lugar ni Santa Claus dagitoy dagiti tatakaw iti Disyembre nga imbis nga ni Jesucristo iti highlight iti kankantang iti highlight dagiti ubing no raduma masuruan da nga mangibitin da iti medyas no daduma pay nagdatidug nga stockings kun medyas iti tawa tati panunot nga kuna tayo nga ada ni Santa Claus nga mangited ket kita nasimpot da giti nga ubing ket nasimpot da dati candies da kadagiti nanang met nga kakat isuda ti mangkarkarga sursulwan nyo dagiti ubing iti kinaulbod no ipalpalubos yung nga karkargaan dagiti medyas nga ibitbitin da anto kargaan nyo ti candies ket no mariing da ket ni ada inted ni Santa Claus dagitoy nga tao nga ni Santa Claus ket dagitoy tagtatakaw nga mga taktakaw iti lugar iti usto nga kapanunutan iti Disyembre may panggap ti panakayanak ni Jesucristo awan ti lugar ni Santa Claus ti panakayanak ni Kristo Jesus hangkam mo no isuna samot di ko isuna samot ti agbanbantay di kulungan nagiti animal nga nakayanakan ni Kristo Jesus that's just a joke nam awan ti basaran na di ay may sa isuna nga nasayat nga tao di panahon na ito isuna ti ubing iso nga kayat iti tattao isuna ta hanga na imot ikan api man ti amin nga tao nga makaimay kan na gana di chimpu nga iti church iti Romano kat kinanonais da isuna kinanarami da nga maysa nga santo nga maysa nga mangiti iti kasapulan kan kendis dagiti ubing iti chimpu ti Disyembre nga awan ti basaran na di so another nga kunatay nga mystic nga susuro di so marono kat dito'y kuna tayo nga dagiti wise men haan nga hari di ay hanga dagay ari di ay wise men kuna iti Biblia magi's astrologer scientist dagitoy awan tinaybaga di Bible nga ni Baltasar ni Gaspar ken ni Melchor tinaga na dagay no kung natin nga wise men, these are groups nga nagadu, dagiti nga grupo, iti tattao magapu di East kat Saudi Arabia. Nagapu di Saudi Arabia, kas daw mo't di, kasat nungan nangag dati Apo, may panggap ti Apo. Numalagi piyo iti may nga propeta, iti Old Testament nga agsang sangit nga pusta awan ti mamati kanyana. Dahiti nga propeta kat ni propeta nga Jeremiah. Iti ministry ni Jeremiah, sangit, isuna nga sangit ka pusta, kasabay so nga kasabawan pulos mamatmati nagdagsen di jay ngamda ito iti may isang pangkitaan tayo kalpasan isuna nga natay kalpasan isuna nga nagbiag dito daga haan na nakita iti bunga ti ministry na nga may sa isuna nga nagbalin nga opisyalis dito ko na tayo
dagiti naikan isuna iti pribilehyo nga mga kasabay iti sasao ti Apo dagiti anak iti Hudyo. Dagiti Hudyo. Ada dagiti nagdengdengeg nga babarus iti ministry na. And dagiti babarus nga dagitoy ket ni Daniel, Meshach, Shadrach, ken Abednego. Numalagi pero iti istorya nga na ito'y intakder da iti pamati da di napanda ijay lugar iti Saudi. Kuna iti Biblia, the Meshach, Shadrach, Abednego ni Daniel nga nagitoy diadada di nasyon ken pagarian iti Saudi. Makita tayo nga talaga nga inlaban na ti pamati da. Behind di panagsangsangit iti propeta, adagayam dagiti babarus. Nga haan man nga nakita ni Jeremiah nga naisalakan iti ministry na. Dagitoy nga anak iti Apo, dagitoy nga babarus ket isuda tinang itakder na kanti pribilehyo nga da iti posisyon da iti palasyo iti ari iti Saudi. Ket dimteng di tsimpo na kanda iti pribilehyo nga nangaato ti sada ken adu ti influensya da nga naisursuro ken naitaktakder da dagiti mensahe maipanggep iti sao iti Dios nga naisusuro kanya da nga Hudyo. Dimteng di tsimpo dagitoy nga ni Meshach, Shadrach, Abednego na disipulo ti adu nga babarus ken babalasa nga nalalaing nga scholars iti Saudi. Ketibungan na dagitoy nga panagdisipulo da dagiti apo dagiti anak dagiti dinisipulo da Meshach, Shadrach, Abednego isudan dagiti wise men nga dagitoy. Namamuan da ni Jesu-Kristo iti biyagda. Ammo da may panggep iti Misaya. Ket tinalok da nga daytoy nga Misaya ket isu iti pudpud nga Dios. Isu ti maruray nga mangisalakan ti entero nga lubong. Kaskas daaw. Kadagiti nga wise men nga nagapu iti Saudi. Isu da pay. Iti nang sango kenapan nang kita ken Jesus. Samantalang dagiti Hudyo naianakan di mangisalakan ijay syudada 60 awan ta kinamo. Dagijay di wise men nga diay. Diay di wise men nga diay. So dagiti ko natayo nga banan nga masapol nga maaman tayo kan saludsod iti daytoy nga panawon iti Christmas nga daytoy. Napintas ti daytoy okasyon. Kapusta mapalagipan tayo iti Dios nga nagbalin nga tao. Kunay iti maysa nga nagsaludsod kaniya anya daytoy nga Dios nung nga Dios dayta na marsuwa iti tao den maramdama dagiti pinarsuwa nga tao pinatay na iti Dios nagtabod matetan nga Dios mulmulo nga Dios kunak kaniya na dakkel nga kamali diay daytoy nga pasama iti tao nga iket daytoy iti parupa iti Dios iti parabor na. Kunatay nga parabor gapustahan nga may karkari iti tao nga iti Dios ket agbaling nga tao. Nga iti Dios ket matay para iti tao. Ngem kinayat iti Dios. Dijay nga inaramid iti Dios ket parabor ti kayat nga sawon diay. Haan nga may karkari iti tao nga maramid dijay kanya na ngem inaramid iti Dios. Haan nga kinamulmulong diay. Kinaparabor ti Dios diay. Asi ayat dijay nga engkasta ti Dios. Ti kinamulmulo nga makita taytoy kakastoy. Iti Dios nga may kadua nga persona ket nagbalin nga tao. Ngem ti tao handa pala nga admitaren iti kina Dios ken kina mananga isalakan ni Jesus. Kurangan da tinaramid ni Jesus. Dagijay ti mulmuluong nga tao. Dagijay ti kunati sao ti Apo nagbalinda nga tabod iti laing da. Gapustan nga patian iti kinapudno ni Apo Jesus. No wonder ko na no sino kada kayo Romans chapter 10 verse 9 nga nagapu iti puso na ibaga na tingiwat na nga nagtao iti puso na nga admitaron na nga ni Kristo Jesus ket makaisalakan. Ket isula ang ti makaisalakan ti biag na. Isukat Apo, kat isukat makaisalakan. Kunati sa ti Diyos, naisalakan dahi tanga tao. No nagtao di ti puso na, nga admitaron na nga nagpaso ni suna. Dahito iti misteryo nga nailadawan, nga may lamlamang iti Christmas.
Malaksi dyan nagpipintas nga musika, nagpipintas nga arte, fireworks. Adda dagiti misteryo nga kinapuno iti Christmas nga may lamlamang. Maysa J pudpudno nga estado ti tao ti Dios. Nga ti tao ket managpaasol nga awan ti maysa nga tao nga kaya na nga isalakan iti bagina, malaksid lang iti Dios. Isu nga inmay ni Apo Isus, muna nga awan ti tao nga makaisalakan ti bagina. May kadwa nga rupa iti Christmas. Kat isu da ito iti pa rupa da iti kunata yung rupa iti eternidad iti impyerno. No adda ti Christmas nga may ibagbaga na kada tayo iti lugar kan destinasyon iti tao. Nga gapus ta ti tao kat nagbaso nga nakaya nga isalakan iti bagina, ti tao kat mauyos ti impyerno. Kataging ganahan nga agbabawi ti tao ti basol na kantalken na nga umanay ti trinabaho ni Kristo Jesus di krus. Perfecto iti biyag na nga nagbaling nga sakripisyo nga mabaling nga mangikat ti unget ni Dios Ama. Haan nga may salakan iti tao. Dijay tiladladawan iti Christmas. Dijay namnama nga makitalo nga rupa. Dijay namnama nga agtawd kini Kristo. Ngano sino kada kayo ti umawat. Pakawanan iti Dios isuna. No sino kada kayo ti mangan mitar nga nagbasol nga kasapulanan ni Kristo Jesus idano ni Apo ti asin. Kanitid na tinamnama ti panakaisalakan ngam no hamara midendihay. Malpas ti tawan nga na ito. Nagsilibra ka iti Christmas. Napalagipan ka ti panakayanak ni Kristo Jesus. Gapus ti basol tayo. Nga mawan isuna iti biyag mo. Awan isuna ti biyag. Sapay ko matatalkom ni Apo Isus. Sapay ko mataanayam ti trinabaho na. Isuna lang. Awanon na duma. Ngamang pakawan kanyam. Ngamang linis ti basol mo. Ngamang ikat ti nga titidyo sama kanyam. Ngamang ispal kanyam ti panakadusam nga mapandi impyerno. Ngay kanda ka iti Dios iti napakawan nga relasyon, naurnos nga relasyon. Kan pamakawan. Baban lang. Ti perfecto man nakabalin kan umanay nga sakripisyo nga trinabaho na di krus ti Kalbaryo. Nagtao di ti puso. Ibagam ting iwat mo. Iti panagbabayo ken panagawat mo kanyan. God bless you. God bless.